kaisa hambai ma rio chini Youth Tipra Federation ni chini youth rokno. Chwng saimano, kwbangma amchaio chini tabuk siklarok langma eba lama bwkhak pherlaiwi kwbangma drugs rok bai kubuljak rok nukgo chwng kami amchaio. Hingkhe obono kasunani bagwi chini youth rokno chwng thwngnoklao tubuwi thwngmungni bedego tesa thwngmungni haparo sochai tubunani bagwi chini siklarok kaisa initiative nakha. Aboni bagwi belaino khatungkha. Tei chini o Mandai o thwngnoklao tini kaisa football tournament chengna thangwi tongo. Tei ang bo khoroksa Sports and Youth Affairs ni baja manjagwi chini thwngmung hamjaknani bagwi bo kaisa bwskango kaisa samung eba thwngnairokno mwthwngnani bagwi kaisa baja kotor tubui phai tongo. Omo hai kheno bwskango bo chwng TTAADC haphangni wngwi chwng thwngmungni kaisa bwkhak twlangna thangwi tongo. Joto sub zonal wise team phaiwi thwngnai, tei final o hwnkhe chwng TTAADC ni je thwngnokhla kotor hai thwngpainai, tei prize money tongnai. Aboni yagulo football puila chengmani yagulo cricket tongnai. Cricket bo haino hai sub zonal wise team phaiwi chwng final wngkha khe TTAADC ni thwngnokhla bai thwngnai. Omo hai kheno chini khela hamjagwi tongnai chini joto youth rokno khela bai kwrwngwi tongnani bagwi o jorano swnamnani bagwi chwng joto youth rok sak thalaikha. Tei omo hai khe tongmung jodi chini thwngkwrwng rok thwngwi tongkha, practice khlai tongkha, chwngbo buini dophani hai, buini hani hai chwngbo salsa kuchuk level o thangwi thwngnani chwng sujuk ri mannai. Tamni hinkhe chwng saimano, chini Tiprasani bisingo bebak thwngkwrwng eba sports hamjaknai bangkugo. Rwnairokni je je rules tongmani, regulation tongmani, abono norok kisa joto team ni bororok, joto ani khajani sikla thwngkwrwngrok, players rok, abono kisa obey khlaiwi, maniwi, naithok khaiwi, kuno rokom walai suklai wngyawi khelano naithok khe palai rwdi. Kha khaio, tei waisa chwng nokni bwskango final jokhon khela wngnai, final match, aphuru bo chwng phainai, khela nainai, tini bo ang nije bo swrapsa achugwi, tabuk bwskango line khaiwi khengra tei Kathiramni chini thwng kwrwngrok nokha laijak. Kairai bai khengra, borok thwng kwrwngrok nokha laijak. Nokni thwngmung, nokni tactics, nokni phan, nokni joto kisu football o jaja nangnani. Tobe chwng bwkha bai kok ma sao, onek borok, chini borok joto jaga o no kwrwng, thik thik khe sujuk ma hakai. Kuno coach kwrwi, coaching center kwrwi, amtwi khe sak sak khela bachamani, obo jotesto nokni kwrwngni porichito. Norok kwrwng obo phunugwi rwo. Ang aswk sawi no, tinini mo khela naithok khe pailaithung. Joto players rokno tei waisa haino hai ebong team ni group.